5, 4, 3, 2, 1. Takže čuzusík, vítajte pri ďalšej mojej skvelej hre Speeds of the Line. No a ideme sa do nej pustiť, tak riedko. Tá grafika, sorry, že je taká, ale keď nedá sa nič robiť. Títo sú tu basní. Až to tak vyzerá, že dostaneme gulomet. Vajno, kde si utieklo? Kde si sa schoval? Vyšiel Jolánku naj. Toto púšťo, čo je zajebaná. Kde si? Á, ty hajzel jeden. Ďalší pán na holenie. Bolo pekno. Ten tam ono je katapultuje už. Koľko, dej si na zájezdu, čo to bolo? Buzera, čo máš? Gaťky, olejne. No hočiak. Vyjebaný pilot. Kuláno, kde ideš? Nevidím tu ani sračku, ani Jolanine hovno. Neutekaj! Neutekaj! Jolana sa išla schovať. Shit. Jolana sa takú usrala, že tu nevidím. Tu nevidím ani je piču. Ani je fuj! Pozor, Jolana sere! Fula! A Jolanka nám nejako zmizla. Asi bude zahrabaná pod púšťou tými toxickými látkami. Takže sa nám tu načítáva. Nehľadajte tú Jolanu, lebo vás pomočí ešte. Captain Walker. Šmikne vás tu po celej púšti. Mission critical? No, sir. Then take it up the chain, Sergeant. Roger that. Lieutenant Adams. I hear you, Sergeant. What's your status? Status is chafed, sir. You say chafe, Sergeant? Yes, sir. Asi vidím tu Jolanu. Špatná väzba. Sir. Shut up, jackass. Ty kár, nekašli na mňa, lebo dostanem tripku od teba, žotačku. Yep. It's still dead. Yet to be seen, Sergeant. You got a lock on that transmission? Ten černoch ako čumí. About And we're 800 yards away from seeing who's more full of shit. You or Intel? Wow. If I wasn't a hard and killing Asi machine. černoch hľadá černošku. Rómska vlajka. Ešte aj tá. No a ideme za M4-kou. Vypichnúť do ričky trošku, aby sa prebudili. Našli tu prestratenú Jolanu. Tá je už celá zahrabaná púšti od hovien. Tuto, čo nasrali títo vtáci. A bežíme. Ó, aké Lamborghini za jeden cent. Tento grázel jeden tu ukradol. Aké vajíce.
Ale Jolanka sa za to nesrala, riadne nasrala na hrubo. Jožko, drž mi binďu, ideme dole. Whee! That's enough, Lugo. I'm just keeping it light, boss. Yeah, I don't need light. Need you focused on the mission. What mission? We're basically poking Tento Černovu si myslí, že nemá kondóm. We have our orders. Locate survivors, leave the city immediately. Radio command from outside the Behali stone dinga hole wall. The cavalry. a si Jolana vyzliekla a dal to ako oblečenie. Fucking with us? I am hurt that you'd even ask. Ain't nobody here, man. Sounds like the transmission. Could've sworn I heard somebody. Come on, let's just get this over with. Ty hajza, tam neskovávaj. Doctor says what? Leave it alone. Nemáruj si tú binďu malú. And what the fuck are we doing here? Lugo's got a point. Oh, you taking his side now? Títo mi ujebali M4. Hey, command wants us to look around, we look around. I don't know. Sa mu Sounds ťažko like a chodí race s of tou three M4 v stone-cold, ruggedly handsome Delta operators such as ourselves. Think of it as a paid vacation. Well, for future reference, I prefer my beaches with a 3-to-1 sexy lady dead body ratio. Lugo, do you ever actually hear the shit coming out of your Jumbo mouth? skáč. No, I do not. Jumbo! Ty si ale úchylný, geco. We're being watched. Good. Someone should see how sexy I am. Neukazuj tú This looks like the malú place. dierku z ryti. Yep. Ti pichala to zaprašenou cicinou. What's that supposed to be? It's a distress beacon. Ukáž kozičku. Someone built this out of spare parts. Any idea who? No, no fucking clue. Nie, že to dokazíš. Lebo ťa odprávar zajebe aj tým kladivom dobre. God damn it. Walker, you better come see this. A ideme zapol audio a ideme zahrať. Kde si, Jolánka? Ako tu krádne That's peniaze. putting it lightly. To Jolana sa tam skrýva. Body looks fresh. Vycopalo ho do krvi. Even worse, he's 33rd. Who did this? Probably the same people been ghosting us. That doesn't answer the question. Don't worry. I think we're about to find out. My name is Captain Martin Walker. Moje meno je Kak. Why? So you can kill us too? Á, ty buzerán. Fuj, Jolanine vrecká. Sa už vylievajú. Jolanina vagína tu vytrusí. Všetko tu padá. Ježišmári. Jožko. Daj mi tú malú cibu. Tam čo? Spider-Man? Vyzerám. Hajzel. To je Jack. To je Jennifer Lopez. Ježišmária. Nemáš na to cikline, sa nestrieľaj. O, ťa zajebem tým gulometom. Ja dobre zmárujem do riti. Tento už si balí kúfor do Šangaja. Do Japonska. Dáme vypkaté svine. Vycopaný tu autobus, plno ľudí. Rôzne. Where's he hiding? Jo, chceš sa ostrihať, tam máš toho Černocha. To je ako skúška. Strieľaj ty hovado ožraté. Lugo, take him out.
Yes, sir. En route. Uj, zase Jolanine slipy padali, On všetko. top of that bus! Take him Jolana sa tam odkrýva. He's got it! Na, ty hajzel. Reloading! Vycop ma. Another group coming in. Vycop mi gule. Palíš mi pekne. A Ričku, Taking some heavy fire here. ty tu nekrič jak besný. Musíš kričať, že si našiel tú Jolanu. To je už tu prehrabaná, vycopaná stará. To je chopatá. Walker, the door. Hada mi nejdeš čuchať, Rič. Lebo keď áno, tak si to dám do vajka. Digopravára som našiel. Má tu niečo porobené. Thought we were rescuing people. Á. Dýcháš môj. The hell was that? Ale Jolanku som tu ešte nevidel. I'm picking up a distress call. Patch it through. Poď si radši vycápať na toho černocha ukáž. The insurgents have us surrounded. Request immediate assistance. Shit! Mark's down! We need backup! Lugo, distance. About 100 yards Neviem ani, away. kde má kondóm. Asi u Jolany ho stratil niekde v dome. Jolana tu už brní. Taking heavy fire. Cover me! I'm reloading! Walker, we need to take out that 50 cal. Walker, we're pinned down. Flank that turret and take it out. He's shielded. We can't hit him. Kde mám ten štyrku, povedzte mi. Už ju konečne vypcháte vonka. Á. Tučný dedo. Cover me. I'm Oscar on the shack. 12 o'clock. Tými Jolanými slipy na hlave. Tu čo ma vyklúka, niečo mi nariť. Aký potkan? This way. Konečne Jolanina piča už sa ukazuje. Mayday! Mayday! This is Alpha Patrol. Mayday! Requesting immediate assistance. Is anyone out there? Asi sme Jolanu našli. A už bežia znásilniť. Alpha, if you can hear me, we're approaching your position. Oh, fuck. Thank fucking Christ. Ďakujeme, bolo to dobré. Dostali sme od nej slipy, kondom, všetko, celé oblečenie. Aj túto šiltovku Okay, stay cool. z 15. storočia. What do we got? Our guys are pinned down in the fuselage. Máme tu holohlavého Ain't been detka. spotted yet. Might want to equip siren system. Good call. Ale do mňa! Ty tam nelíš tú zem, ty fasojot. Dedo! Jeho si tam tomlieto les s Jolankou. Jolanka nechce k tvoje chopate koalici. Hostile, he's down. Takže dáme a páni, ja s vami lúčim a keď chcete ešte vidieť tieto videá z tejto skvelej hry, tak pozerajte, ako sa Jolane darí s tými šunkami a Lučatom Gaming a Čizusík.